Tsoom phooj ywg sawv daws lawm, no ces nyob lawm ib lub kauv zaub no na. Noj peb caug tag mam li noj zaub noj. Ntxim qab tas tas. Tsis no ces twb tav su dua na, yuav ua su noj thiab. Mus lob tshuaj ib hnub no tsis tau noj su li na, tsoom phooj ywg sawv daws. Tab tom yuav tuav qhov puv noj na. Cov no yog cov ciaj uas tuav qhov puv na. Muab koj cov qhov puv npo los thiaj laib os. Tag kis no ab tsuas muab tso ze qhov cub zog. Ko muab cia, muab cia. Tab tom hlab tau cov qhov puv no coj los tuav rau peb sawv daws noj na. Cov qhov puv cov no na, kom txias txias zog, muab kom txias txias tag kis mam li tuav. Los kuv tuav qhov puv rau peb sawv daws noj na. Tus pas rau twg ne? Txiv Nooj, koj puas tau nqa tus pas khawm no? Twg? Seb, tsoom phooj ywg sawv daws na, nrog kuv saib nej nrog kuv tuav qaub rau peb sawv daws noj na. Kuv tab tom yuav tuav qaub. Hais ntawm ko tiag. Nej tsoom phooj ywg sawv daws na, saib kuv tus niam tsev tuav qhov puv rau peb noj na. Ces tab tom muab qhov puv rau no tsis muaj dab tsi li ces tuav qhov puv tha mab xaj noj xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Nej nrog peb noj qhov puv thiab os. Khwv kawg, ib hnub no twb chim no twb 3 moos tawm lawm twb tsis tau noj su na. Chim no ces twb 2 moos tawm twb yuav txog 3 moos na. No ces yog wb tus me ntxhais hlob txawj ua hauj lwm tas li. Txawj ua lwm tas li. Tsev no ces ua mov lauj, ntxuav tais diav lauj ces yeej mag cem tas li xwb no na. Tuav qaub tuav qhov puv noj, puv thiab noj qhov puv thiab noj nqaij tsaws thiab. Ub, ntau tas tas li. Ntxim qab tshaj plaws lawm ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Twg nyob ze ces tuaj nrog peb noj na. Ntxim qab tas tas. Ncuav ab los muab lub phiab, muab lub phaj tim ko los. Muab lub tais, muab lub phaj ko thiaj pom qhov qab na. Lub ko tob dua. Muab lub ko mas. Hais pom qab ntsev. Ntxim qab tshaj plaws. Tsoom phooj ywg sawv daws na, leej twg nyob ze no ces tuaj nrog peb noj pub tuav lawm. Qab kawg. Peb tsev mov ces zoo no xwb na, tej ub tej no ces txawb pawg lug no yeej tsis muaj ib qho tsi zoo siv li na. Txawb tej niag khoom thoob lauj, lauj kaub tais diav lauj, tej niag tshav luaj nroj lauj, tej niag no ces txawb pawg lug no xwb tsis muaj lab npiaj li na. Tsis muaj ntau no tab sis tsis muaj yam tsi zoo siv li wb os. Ib cov lauj kaub thiab cov thoob rau dej ces zoo no xwb na. Twb yog siv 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 tag nrho ces mam li mus nqa ob nyuag thoob los siv, tsis muaj thoob rau dej li. No ces yog qhov chaw rau khoom na, nim no qhov chaw rau khoom. Me, noj qhov pub no. Ne, phaub tes koj noj, phaub tes no los, noj nees los, koj twb muab ntxo tawg tais. Tsis qab maj no los. No kuv saj. Noj koj, tsis nce mas, tsis nce, voog na. Qab kiag tsoom phooj ywg sawv daws, qab tshaj plaws li os. Qab tiag tiag, muab nrhuav kiag lub tais me, muab lub tais phaub ua, thiab, neb ua, neb nrhuav kiag lub tais soj. Ntxim qab tshaj plaws, tuav tau tib co ntxim qab xwb na. Tim no ces tuaj nrog peb noj qab tas lawm no. Me tsis nce mas me. Ub, daus tsis tau li. Qab tshaj plaws. Los tsoom phooj ywg sawv daws nrog peb noj su na. Qab tshaj plaws li. Nrog peb noj mov, nrog peb noj su, noj su tag ces tseem yuav pais ywg zaub ywg paj tom liaj na, khwv kawg kiag li. Tsis tau khoom nyob na. Nws tau pais lob tshuaj los txog xwb, tab sis yuav pais ywg paj thiab na. Noj mov tag nrho xwb ces pais ywg paj na. Tib tas, tej lauj kaub tais diav ces txawb pawg lug li no tsis muaj laj npiaj li. Tsis muaj chaw rau lauj kaub tais diav na. No ces no tsuag coob coob thiab ces tag kis sawv los ces tej lauj kaub tais diav no ces khib nyiab tag phom ub phom no tag ces tau sau ib tag kis ntxuav ib lwm li na. Tsis muaj qhov chaw zoo rau li. Noj mov ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nrog peb noj su, noj su rau peb yuav mus cog zaub tom liaj dua na. Khoom tas tas li ib hnub no, lob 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 tshuaj nyuam qhuav los txog ntua no xwb ces twb yuav mus ywg paj lawm. Noj qaub ntsis thiab mov kub thiab mas qab tas tas. Muab rab diav loj los noj kiag. Noj tso mus suav noog tom liaj. Npaj mus tom liaj na, txhob muab lub no tso ntawd, tso ntawd ces pawv lawm. Ib lub ne. Koj nrog Ab Laus nyob os? Koj nrog Laus nyob os? Koj puas kam nrog Laus nyob los? Kam. Tsis kam ces koj mus liaj thiab los? Es koj twb tsis hnav ris, ris ne. Pawv lawm, hnav ris tso pais. Hnav ris kuv thiaj, kuv tsis nqa cav thiab kuv thiaj coj koj mus tom liaj. Npaj pais tom liaj na, npaj mus tom liaj lawm. Ces peb yuav mus ywg paj tom liaj na, peb mus tsheb cav na. Nqa taub kab, nqa taub kab yuav mus saib wb cov noog thiab. Ib tsoom phooj ywg na, nej nrog peb mus tom liaj na, hnub no wb yuav rov qab coj nej pais suav noog dua na. Coj nej mus suav noog dua tom liaj na. Qab mus suav noog dua ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no wb tuaj ywg paj ces wb tuaj cuab tau ob peb lub pob tawb no na ces coj peb pais suav noog seb puas mag na, pais ua ntej pais. Peb mus suav noog, tso tij, cov koj txhob muab nqa mus, tso no ib theb wb los nqa. Pais seb, pais, rau siab nkag mus seb puas, hnub ntawm ko ntsia yog tsis txhais ces wb tsis pais nrad, txhais ces mam pais. Nce ntawm no saud los lawm, nce no saud. Tsis txhais thiab tij, tsis txhais thiab, rov qab los. Ces peb cov paj twb loj loj kawg na, tsoom phooj ywg sawv daws. Peb cov paj ces loj no na, tab tom ntsais tsiav ntsuab vog no ntag na, zoo kawg kiag. No mas leej twg nyob ze thiab npaj siab tuaj nrog peb de paj ua ke na, tsoom phooj ywg sawv daws. Cov paj no ces tawg tau zoo nkauj heev na, tawg tau zoo nkauj tshaj plaws, ib ntsis kuv mam li muab cov duab coj los tso rau peb sawv daws tau saib na. Ces cov paj ces yog cov no na, nws zoo nkaus tsob zaub tab sis mas nws tsis yog zaub os, cov no yog paj na, tsoom phooj ywg sawv daws. Cov paj uas lawv muab peb coj ua yub ces yog cov no ntag na, tawg paj zoo nkauj tshaj plaws. Tawg tau cov paj liab paj ntsuab paj dawb li na, zoo nkauj tshaj plaws li na. Ywg paj tag ces muab xaim cob cia na, muab xaim yas cob cia lawm ces peb yuav pais tsev lawm. No ces muab txoj xaim yas no cab rov qab nkag rau kuv tus kwj hoob no na, cab nkag rau no ces yuav pais tsev lawm. Ces tuaj ib hnub no lawm na, tuaj ib hnub no lawm ces ywg paj tag lawm ces peb yuav mus tsev. Yuav mus tsev lawm na, tsoom phooj ywg sawv daws. Noj su tag mam tuaj ywg, noj su tag mam tuaj ywg ces ywg tsaus ntuj no ces pais tsev na, tsoom phooj ywg sawv daws. Nej kuj caum caum wb los rau tam sim no thiab ces hnub no wb ywg paj tag lawm. Ces tag kis peb mam li rov qab tuaj dua na, ywg tas li xwb na, ywg txhua hnub li na, txhua hnub li. Ub, pem no los lawv ua paj tib si. Tag mab xaj zoo nkauj kawg na. Tsim no ces tab tom 4 moos tawm lawm, 4 moos tawm lawm ces ib co peb yuav mus tsev lawm na. Wb tab tom tshem xais no ces yuav pais tsev lawm os. Tso dej los ntau kawg kiag na. Tsam sab tim no ces tsis tau ywg na, ywg nag hmo lawm ces tsis ywg. Ces tshuav ob peb zeg no ces wb kuj ywg me ntsis me ntsis rau lawm ces yuav pais tsev lawm na. Tsoom phooj ywg sawv daws, ib chim mam li tuaj cais dej dua yom. Ib pliag wb mam tuaj thov mus, lawv pais tsev mam tuaj thov mus. Pais tom tsev ces ib chim lawv pais tsev ces mam tuaj tso. Pais nej ua ntej tid kuv mus hais poj lus nkawd.